UDavid Makhura uyavuma ukuba umba we-e-tolls akusondlwana iyanetha. Iqela alihlanganisileyo ukujonga ukuba le nkqubo iluchaphazela njani uqoqosho lwasekuhlaleni libonakala lidala intlaba zahlukane kurhulumente kazwelonke nowephondo. UMakhura akafunanga kuyingena indlela i-ANC evakalelwa ngayo ngalo mba. I talked to the ANC national leadership, but I can't talk to them through you. I can talk to you about the panel. Ezitalatweni ziyabethana izimvo zabanini zimoto. I don't want the e-tolls, but if that's the law, what can we do? We pay enough tax and we should be given roads for those taxes, and that would be the fair way to go about it. Eli qela kulindeleke linekezele ngengxelo yalo kuMakhura ngoNovemba. NdinguMalungelo Puyi, eRhawutini.